Salineczko. Pewna kobieta bardzo pragnęła mieć dziecko. Jednak to nie było możliwe. Udała się poradę do starej czarownicy, która po długim namyśle podarowała jej różowe nasionko. Zasadź je i pielęgnuj, poleciła. Kobieta zasadziła nasionko. Ono natychmiast wykiełkowało i wyrosła z niego piękna roślina z cudnym kwiatem. Kobieta zachwycała jego pięknem. Ucałowała go, a wtedy kwiat rozchylił płatki. Na dnie kielicha siedziała maleńka, urocza dziewczynka. Jakaś ty śliczna! Jesteś nie większa niż ziarenko fasoli! Zawołała kobieta. Nazwę cię Calineczka. Calineczka była czarująca. Do tego śpiewała tak pięknie, że wszystkie ptaki z ogrodu przyfruwały. Posłuchać jej dźwięcznego głosu. Dziewczynka w dzień pływała na płatku tulipana. W talerzu wypełnionym wodą, a nocą spała w łóżeczku z łupiny orzecha włoskiego, z pościelą z płatków fiołków. Którejś nocy przez niedomknięte okno do pokoju wskoczyła ropucha. Zobaczywszy śpiącą Calineczkę, postanowiła, że dziewczynka zostanie żoną jej pryszczatego syna. Calineczka spała tak mocno, że nie czuła nawet kołysania. Kiedy ropucha niosła ją w orzechu, łóżeczku na bagna. Gdzie mieszka cały ropuszyny naród? Popatrz, jaką piękną żonę ci przyniosłam, powiedziała ropucha do syna. Kiedy ten, oblepiony błotnistą mazią, wynurzył się z szuwarów. Rech, rech, rere, kum, kum, zarechotał. Z uciechy syn żaby. Zostawili śpiącą Calineczkę na liściu unoszącym się na powierzchni rzeki, a sami poszli szykować mieszkanie dla młodej pary. Kiedy dziewczynka obudziła się i zobaczyła bezmiar wód wokół siebie, zaczęła płakać, jak miała sam przedostać się na odległy brzeg. Tymczasem ropuchy wróciły z bagiem. Zostaniesz żoną tego wspaniałego kawalera, oznajmiła matka ropucha. Przestraszonej Calineczce i z dumą wskazała na stojącego obok oblepionego błotem syna, a ten zarychotał z radości. Zamieszkasz na bagnach jak prawdziwa pani. Wstawimy nawet do mieszkania twoje łóżeczko. Kiedy ropuchy odpłynęły, Calineczka gorzko zapłakała. Nie chciała zostać żoną szkaradnej ropuchy. Nagle poczuła, że liść, na którym siedziała, delikatnie zadrżał. To małe rybki postanowiły pomóc w ucieczce. Pogryzły ogonek liścia i uwolniły Calineczkę. Dziewczynka, płynąc z prądem rzeki, coraz bardziej oddalała się od bagien. Obwiąż mnie paskiem od sukienki. To płynie szybciej, zaproponował napotkany motyl. I za chwilę liść z Calineczką popędził po wodzie. Calineczkę zauważył wielki chrabąszcz. Tak mu się spodobała, że porwał ją i zaniósł do swojego domu, nawet na szczyt drzewa. Zaprosił wszystkie okoliczne chrząszcze i podziwiał smukłą istotkę. One jednak powiedziały, że Calineczka jest za chuda, ma o wielkie za mało nóg i nie ma skrzydeł. Tak długo ją krytykowały, aż chrabąszcz zniósł Calineczkę na ziemię. Dziewczynka rozpaczała, że jest brzydka i nikomu się nie podoba. Całe lato wędrowała po łąkach i lesie. Kiedy nadeszła jesień, zaczęły jej dokuczać głód i chód. Nie było już jagód i poziomek, a cienka sukienka nie chroniła przed zimnem. Była już pierwszy przymrozka, kiedy osłabiona Calineczka zastukała do drzwi mysiej norki i poprosiła o gościnę. Biedactwo, nie możesz w takich ziom przebywać na dworze! Wykrzyknęła gospodyni i zaprosiła dziewczynkę do środka. Calineczka zamieszkała z polną myszką. Pomagała jej gotować i sprzątać. Śpiewała piosenki i snuła opowieści. Pewnego dnia odwiedził je sąsiad mysz. Kret. Pochwalić się majątkiem, zaprosił obie panie do siebie. Wędrując ciemnym,
korytarzem zobaczyli leżący tam jaskółkę. Tak leżał, bez życia, z główką pod skrzydłem, a jego piękne piórka lśniły w słabym blasku pochodni, którą niosła calineczka. Biedactwo pewnie nie zdążyło odlecieć na zimę do ciepłych krajów i zamarza nam w tym korytarzu. Użaliła się dziewczynka. Kret trącił ptaka nogą i rzekł z przekąsem. Nic po takim darmozjadzie. Śpiewa tylko i lata. A potem umiera z głodu. Calineczka była zdumiona bezduszczością kreta. Ptaki uważała za cudowne stworzenie sprawiające wiele radości swoim śpiewem. W krecie mieszkaniu panował prawdziwy przepych, ale calineczka nie myślała o drogich dywanach ani o lśniących posadzkach. Dumała nad losem biednej jaskółki i kiedy tylko nadarzyła się okazja, wróciła do miejsca, gdzie leżał ptak. Przytuliła się do miękkiego piórek. Ty żyjesz! Wykrzyknęła dziewczynka, wyczuwając leciutkie uderzenie serduszka jaskółki. Musi się tylko porządnie ogrzać, a wrócisz do zdrowia. Calineczka okryła ptaka ciepłą kołderką i jaskółka się ocknęła. Opowiedziała dziewczynce, że zraniło skrzydło i nie mogło odlecieć na zimę. Więc chroniła się krecim korytarzu. Calineczka w tajemnicy przed myszą i kretem pielęgnowała ją aż do wiosny. A kiedy zrobiło się ciepło, wypuściła ją na dwór. Leć ze mną, zaproponował ptak calineczce. Dziewczynka odmówiła, bo żal jej było opuszczać mysz. Któregoś dnia kret poprosił o rękę calineczkę. Mysza była zachwycona. Calineczka za to przerażona, bo nie wyobrażała sobie zamieszkania na zawsze pod ziemią. Chciała oglądać piękny świat i grzać się w słońcu. By jednak nie sprawić przykrości, myszy zgodziła się na ślub. Wesele zaproponowano na jesień. W przededniu ślubu calineczka ze smutkiem żegnała jasne słońce, kolorowe kwiaty i wszystkie zwierzęta. Kiedy naleciała jaskółka, lecę do ciepłych krajów. Tam zawsze świeci słońce i kwietną cudne kwiaty. Leć ze mną! Krecia nora, to nie miejsce dla ciebie! Dziewczynka wskoczyła na grzbiet ptaka i poleciała do krainy, gdzie nigdy nie ma zimy. Jaskółka posadziła calineczkę na jej piękniejszym kwiecie, który rósł na wielkiej łące. Pożegnała się i poleciała do swoich sióstr. Jesteś najcudowniejszą istotą, jaką kiedykolwiek widziałem. Dziewczynka usłyszała obok siebie czyjś głos. Obejrzała się i zobaczyła pięknego młodzieńca, maleńkiego jak ona sama. Miał przezroczyste skrzydełka i złotą koronę na głowie. Był elfem i królem kwiatów. Czy zostaniesz moją żoną? Spytał. Calineczka się zgodziła, a elf włożył jej na głowę śliczny diadem. Wówczas calineczce wyrosły skrzydełka. Zamieszkała na cudnej łące jako królowa kwiatów i była bardzo szczęśliwa. Koniec.